a lu ai jahpawt, yawng ngwi pyaw kabu gara hkam kaja nga myit ga law. Dai hpawt kalang bai hkrung ai mungga, jawm myit mang n-gun la lu na matu, Kasa laika daw kaba 13 kaji 22, dai wa hpe jahkrat kau nhtawm, Dawi hpe shanhte a hkawhkam tai na sharawt ya wu ai. Dai wa a lam shi nan sakse hkam ai gaw, nye a myit hte tup ai Yese a kasha Dawi hpe ngai mu se ai. Dai wa gaw ngai ra ai hku yawng shadik ya na ra ai, nga ai. Ndai Chyum laika kaw mahta na mungga ga baw hpe, nye a myit hte tup ai wa, ngu na ga baw jaw da nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a lai, Karai Kasang a myit hpe manu mana shakut shaja nna tam sawk ai wa re. Karai Kasang a myit hpe chye lu na matu kyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, mahkawn hkawn ai, shakawn kungdawn hkungga jaw ai lai amyu myu hku na shi sawk yu ai. Shakawn kungdawn 27 kaji 4 kaw na 6 kaw gaw Karai Kasang hpe grai ngang kang ai, kring mading re nta htingnu hku na tsun dingdaw da ai lam hpe mu lu ai. Lam langai mi Karai Kasang hpe shi hpyi da sai. Shi hkrung nga nhtoi hte ting Yehowa nta hta nga nga lu na, Yehowa a tsawm pra ai hpe mu lu na hte shi a htingnu e myit htang nga na ngai ra nga nngai, nga na hpyi ai. Dawi a ten hta Karai Kasang a nta ngu ai gaw sum rai nga ai. Dai sum kaw mungga hpe hti hkaja myit shakru yu na, Karai Kasang a mai kaja tsawm pra lam hpe mu tam sawk la kau ai. Karai Kasang a kraw lawang hpe asan sha mu dinghkren mat ai. Dai majaw, Dawi gaw Karai Kasang a nta kaw sha myit sumri dun mat nna, dai kaw sha myit manoi taw na hpe ra ai, dai hku na sha shi kyu hpyi nga ai. Dai htingnu a, dai sum a namchyim hpe grai mu ai hku na shi hkam sha lu ai. Hpa majaw, dai Karai Kasang a nta htingnu gaw shi a matu myit dik simsa shimlum dik ai shara rai nga ai. Kaji 5 kaw, ru yak ai nhtoi hta shi a sum a npan e makoi ja ai, sum a shingbyi shara hta shi hpe magap ja ai, lunghkrung ntsa e shi hpe shadun da ai, shimlum dik sai, kaga hpa n ra sai. 6 kaw, gumlau ni a man e shi a baw hpe sharawt ya ai, kachyi mi hkrit kanung ai lam n nga ai. Dai majaw, dai sum kaw nan pahtau dum, tingse dum, mahkawn shakawn let hkungga jaw lu ai. Hpyen ni a man kaw gwi gwi Karai Kasang hpe shakawn lu ai gaw, gade myit dik hpa rai nga ai. Dawi gaw myi hte n mu lu ai, ngang kang dik ai Karai Kasang a nta hpe shi a kraw salum htingnu kaw atsawm sha gaw gap tawn kau lu ai. Dai majaw, kadai e mung, n lu jahten, n lu shabyak ya lu ai, mungkan ga a laru laga hpa mung n du n shang lu ai gawk htingnu rai sai. Dawi hkawhkam gaw sungdam la ai Karai Kasang a kraw lawang htingnu hpe mu tam sawk la nna, dai htingnu kaw, dai htingnu hpe shi a kraw salum kata kaw nan gaw gap tawn kau ai wa re majaw, nye a myit hte tup ai wa, ngu nna Karai Kasang gaw jau jau shi a lam hpe sakse hkam da nga ai. Dawi a myit hpe Karai Kasang chye ya ai. Goliat hte gasat na shaloi shi tsun ai ga si gaw, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai, ngai chyawm gaw nang roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa a mying ningsang hte nang kaw sa ring ngai, nga. Karai Kasang gade na ra ai ga si rai nga ai. Karai Kasang a mying hte galaw hkawm sa ai lam mahkra gaw mauhpa awng madang dip la lu na re. Bai nna, Dawi gaw Bethsheba hpe shut na kaba dik ai mara galaw hkrup ai shaloi, myihtoi Nahtan hpaji ga hte sa shadum ai. 2 Samu daw kaba 12 kaji 13 kaw Dawi atsawm sha yin la ai, hpyi nem ai. Shakawn Kungdawn 51 kaw akroi anoi hpyi nem ai. Dai yin la ai, hpyi nem sit shang ai nan gaw Karai Kasang a myit dik lam hpe shabyin ya nga ai. Dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hta yin la ai, hpyi nem ai, sit shang ai lam n nga yang, Karai Kasang anhte ntsa myit du myit dik na lam n nga ai. 2 Samu daw kaba 23, kaji 15 kaw na 17 kaw, Hpilisti hpyen ni hte majan byin ai ten, Hpilisti ni gaw Betlehem mare e dap jung nga ai ten hta, Dawi gaw Betlehem mare chyinghka makau na hka htung ntsin grai marit ai, kadai wa ngai hpe wa ja jaw na, nga shaloi shi a hpyen ma marai masum Hpilisti hpyen dap hpe hpya kau nna, Betlehem mare chyinghka makau hka htung ntsin wa ja la nna Dawi kaw la wa ai. Dawi mau mat ai dai ntsin hpe gade marit timung shi n gwi lu ai. Shi hpe gade tsawra ai si n tsang asak ap nawng nna wa ja la ai hka, shi gara hku mung n lu bang dat gwi ai. Ndai ntsin lu na gaw Karai Kasang hte tsan nga u ga, nga Karai Kasang a man e ru hkaw kau ai. Hpyen du hte hpyen ma ni a lapran na tsawra myit tau chye ai lam n-gun ja dik ai. Dai gaw Karai Kasang a myit hpe shatup ya ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw rap ra myit tau chye dik ai wa re. Dai ni anhte myu hte mungdan gaw gap na lam hta ndai zawn re myit masa ni law law anhte shangai la ra nga ga ai. Ap nawng daw jau ai, tsawra myit n rawng ai, matsun tara hpe hkrit nna hkan shakut taw ai ni gaw grai law nga ai. Dai ni anhte myu hte mungdan gaw gap ai lam hta, Dawi zawn myi hte n mu lu ai, ngang kang shim lum dik ai Karai Kasang a nta hpe anhte yawng a kraw salum kata kaw shawng gaw gap la ga, shaloi hkrit tsang myit ni yawng hkoi mat nna, gwi gwi nden marai hpring hpring hte gaw gap maden zinghka sa wa lu na ga ai. Kamsham ai ni yawng mungkan ga a laru laga n du n shang lu ai, shim lum dik ai Yehowa nta hta myit htang nga nna, Karai Kasang a myit tup ai ni tai nga ga law, ngu nna mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Satan a dawng gawng kata na, ngai hpe shalawt ya, hkrung ai mungga, ninghtoi lam jaw ya, simsa lam lu la. Myit htum myit chyum hkrum hkra ten hta, ngai hpe n-gun jaw, hkrung ai mungga, shadaw shalan ya, Chyoi pra Wenyi ngai hte rau rai. Shakawn, shi hpe shakawn kungdawn nna, Haleluya. Shakawn, shi mying ningsang shakawn nna, Haleluya. Madu hte rau hkawm ai sak hkrung lam, simsa lu ai Karai a chye